taríkka din diya, 2 taríkka din, Ngokkura hoódde zaga yíanor mazé PNLA dunú torofottí zehón strike gorér, marer, zehón teis ói aiyér mara, hétunor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torofottí kessú hóbor fa zadde, tará mojburan boro hátiyar foijjonto estemal goijjé dé yían zana za. Tará bodda hátiyar foijjonto estemal goijjé dé yían zana za. Zong teis ónor zoriya, utarátti tadad bicí anonor zoriya. Toi arekkán onoráre añí post añár dhákotti show goríyum, onorá post yían saiba. Yíanor mazé ódode Maungdaw ódode uttoror saidot marer yá, Maukpaingor said mane uttoror saidot marer. Accá, empe ei loire yían óilde Burmese newsot marer, Barma ókkolor newsot marer likí diyan, añárar Twitteror account-ot marer likí diyan, añárar freedom fighter ókkolor. Toi yíanor mazé Burmese-ot marer likí de. Yíanor mazé Ngokkura sekke hoódde, Ngokkura hoódde zaga yíanor mazé, base yíanor mazé, caro torofottí ARSA-ye gíri baze zobordos fight goijjé, balki yíanor mazé bicícca Mog bagi ókkol wasili jahannamot mazé foóñiccé goi. Bicícca tadatot mazé gayel óiye, lekin gayel óigin mori zagói de eddur, basi fare de heddur no. Mori zagói de óile manúic íba gayel mane ki íba morar yá. Héndilla halotot mazé maijjé, balki 3-4 gónta foijjonto zong íba yían mazé sollil, lastot mazé Mog bagi no fari fissá hoti giyé goi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulama kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuti kuti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kuccu dorhari duniyabir hóbor loire cumar óilam. Allar waste hoiyum, Allar waste funiyum. Ar sáte sáte beggúnore juma mubarek. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor jumare kobul ata formok. Fori no fare de itarare Allah pake jumare, ainda jumare fori faribálla toufik enayet formok. Amin. Allah pake tamam duniyar musolmanor jumare zoriya banaiyore Allah pake beggúnore hedayat ata formok, balke kafer mushrikin ókkolore Allah pake hedayat ata formok. Amin. Mor hozorot ol, aziyar hóbor, zoruri hóbor. Yar agotí banaiyum buli kucíc goijjí, thaim loiyore borai no farom, ítalla banai no fari. Toi onorar muúntu aiccí añí Allar waste. Goda háli onorare kuccu icára goijjílam. Añí Barmisot mare, Mangdot mare zobordos lorai soler. Toi héçe bútore ekkán hóbor, zoruri hóbor mor báiyain ol. Arakan Rohingya Salvation Army loiyore riya. Toi hóbor yíanor cánot mare añí kuccu onorare Rohingya zubanot mare Allar waste hoiyum, Allar waste funiyum. Toi hóbor óilde mor báiyain ol, goda háliya 1 tarík, 2 tarík, yar forettí 3 tarík. Zong ibá lagatar 2 din foijjonto óiye, añára hóbor no faidé. Toi óito fare, kuccu báiyainde hóbor faiye, hóbor di no fare, net komzoror zoriya. Toi ARSA-r zibá niki official X, Twitter-or account asé, ibát mare, ehón to arekkán ciz onorare zanai di, ARSA-r account-or bútore zibá official account asé, ibá 12,000 korib foijjonto follower asé. Baki zin asé, igin thík asé, apna zagat mare logore lagai bade tara estemal gore. Héçe kuccu ciz golot lok fa za, yíanolla buriyore, ciz yíanotte onora ekkána sára arekkána gori takid goribálla kucíc goriba. Yían hoito mone hoór. Toi mor báiyain ol, yían mare onorare añí picture ekkán diyum, post ekkán diyum. Yíanor mare ARSA-ye duwar dorhás goijjíl onorare, tarar amir muhtaram Abu Ammar Jununi foijjonto añára beggúnore duwar dorhás goijjí. Duwa óiye de mor báiyain ol mumenor hátiyar. Duwa mumenor hátiyar. Mumen háre hoó? Zin ibadot gore, inore hoó de mumen. Malikor ibadot gore de itarare mumen buli hoó, Mumenor hátiyar óilde ki duwa. Toi itarar amire muhtarame duwar darhás goijjé. Toi 1 tarikor din Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loi heavy fighting óiye duni torofottí. Hébar mazé takriban alhamdulillah tara jitte. 53 zon foijjonto wasili jahannamot mazé foóñsce goi de yián zana zar. Aró mane ki fight jari accíl, still fight jari accíl, Mog bagi loi. Toi 1 tarikor fightot mariyó tara raitor 2ta 30 minitot, 2ta 30 minit foijjonto, aiyér háliya 2 din foijjonto, 2 tarikor 4:30 foijjonto jong ziraiyóre guiñci maramari soillé. Héçe ARSA torfottí hoódde, alhamdulillah, añárar torfottí gaiyel no, añárar torfottí manúic safe, Mog bagir torfottí 53 zon foijjonto wasili jahannamot mazé foóñsce de yián zana zar. Toi ibá óiye de Maungdot mazé jong ibá. Toi kiyólla ítara mar háiye de uwá zaga yíanor mazé, edin truck ekkán maijjé de yíanor mazé tarar beci song song óiye. Tara bout kucíc gorí sar ARSA loiyóre fight goríbolla, lekin fight goríyóre tara jiti no farer. Hár halotor mazé tara mar hár. Toi arekkán onoráre añí post añár dhakottí show goríyum, onorá post yían saiba. Yíanor mazé ódode Maungdo ódode uttoror side ot mazé riya, Maukpaingor side mane uttoror side ot mazé. Accá, empe ei loiyóre yían óilde Burmese news ot mazé, Burma ókkolor news ot mazé likí de yían, añárar Twitter or account ot mazé likí de, añárar freedom fighter ókkolor. Toi yíanor mazé Burmese ot mazé likí de. Yíanor mazé Ngakura Sakeng hoódde, Ngakura hoódde zaga yíanor mazé, base yíanor mazé, caro torofottí ARSA ye giri baze zobordos fight goijjé, balki yíanor mazé bicícca Mog bagi ókkol wasili jahannamot mazé foóñsce goi, bicícca tadator mazé gaiyel óiye, lekin gaiyel ígin mori zagói de eddur, basi fare de heddur no. Mori zagói de óile manúic íba gaiyel mane ki íba mora riya. Héndilla halotot mazé maijjé, balki 3-4 gónta foijjonto jong ibá yíanot mazé soillíl, lastot mazé Mog bagi no fari fissá hoti giyói, fissá giyói. Toi ibár mazé takriban jong ibá 2 din ya 2 tarikka din riya, 2 tarikka din Ngakura hoódde zaga yíanor mazé Appeyan le dunu torofottí zehón strike gorer, marer, zehón teis ói aiyér mara, hétonor mazé Arakan Rohingya Salvation Army r torfottí kessú hóbor fa zadde, tara mojburan boro hátiyar foijjonto estemal goijjé de yían zana za. Tara bodda hátiyar foijjonto estemal goijjé de yían zana za. Jong teis ónor zoriya, utarattí tadad beci anonor zoriya. Mog bagi ekbar no, bout mortoba try gorer ARSA re. Hono mikkattí cókosto di no fare. En no de ki ARSA hár fight ot mazé successful ór, héndilla kessú fight ot mazé ARSA cókosto ói fare. Toi zendilla Moge song song óde yíanore public hoiyére zana de, anito no de media r muúntu. Toi ARSA r bútore yó dua gorá de yíanor motolob ducmonottú jit faibálla. Tarfore koumor asiyan, koumor right olla buriyóre difa gorer de tara. Duar motolob óiye de yían tarar bútore yó song song mokkol óiye de asé. Mar bainol, onora imagine goríyore só, nozor andaz gorí só onora. 2 din foijjonto manúic uggúa hána sára, gúm sára larái gorer hoilé zodi, hána sára, gúm sára larái gorer hoilé onora báfi só. Manúic ígin húñc háram ekká óibo ki no óibo? Lagatar ARSA r support goróiya sirif añára onora zubane gorí di. Kessú maincé olfo fucá loiyóre modot gorer de. ARSA r fura support gorer de boi de la ilaha illallah. Allah pakor kudurotottí Allah pake modot gorer. Aijja 2 din 2 rait foijjonto tara fight goronor fore itarar hána, itarar gúm, itarar thíkana, itarar communication, cis ígin hon hálotot mazé guzara gorer, onora nozor andaz diyóre báfi só. Sáte sáte onorattú yían yó sinam foribó mar bainol. Añí onorare yar agor video ókkolor mazé hoi de asé, larái on asan, larái hótom goron beci muckil. Lekin larái óite ói zagói, lussani óde hár, Hátiyaror gurúfor gín óde ó, maincór tadator uore depend. Civilians bicí luksán ó. Civiliansor uore burai effect ókkol fore. Toi Mogor perecani sirif ki? ARSA. Ehón onoráre arekkán cis añí zanai di sáte sáte. Kuccú añí Arkánor bútorottí hál háli saidde éçe bútore, kuccú kuccú zaga ókkolótte hóbor loidde éçe bútore, Arkánor zobinor mazé gun group ziín asé, ARSAr ziín niki gun group asé, igín Mongdó uttor ekkánot mazé no, zaga zagat mazé group asé. Zendilla Mogor group ókkol, ziín niki tará zaga ókkol kobza goijjé military ttí, yáto magiyóre loi félaiye, yáto bikot mazé loi félaiye Rohingya ókkolor zagare. Zaga íginore tará control gorí fare fán, zaga íginor mazé tará group ókkol di laikké. Mogor group ókkol di laikké. Toi group íginore hone command gorer, zibá niki tarár guide gorí asé, Khaing Thukka. Toi ite óiye de hár halotor mazé zedugún cis ítarare command don forer, beggún tar torfótti de. Zaga íginor mazé tará kiyólla base ókkol banai laikké zaga ínot. Loi félaiye de, kobza gorí félaiye de zaga ígin wapes areggúa tonzimor hañsé no zagói fán, areggúa hátiyaror party ye kobza gorí no fare fán. Toi ítallai tarár group zendilla zedún zaga tará kobza goijjé Arkánot mazé, hédun zagat mazé tarár group ókkol mane ki borat goríyore di. Sirif ARSA zendilla patrol gore, tará yó héndilla patrol gore. Toi eén no de ki ARSA patrol gore, tará patrol no gore, héen no. Tará aró bicí bolke. Añí onoráre ehón ekkána sára agotí hoilam, ARSAr supporter añára onorá zubane gorí di. Añára 1 lak Rohingyar bútore 1000, 10,000 dóro, 90,000e fucá loiyóre support no gore ARSAre. Sirif zubanor muhábbot. Toi añí nize 1000 di fari de zagat mazé zodi añí nize zodi 100 thiañ di dóile, 900 thiañ zodi lai di dóile, onorá bafi só. Íba support gorá, ar añí support gorír buli yián hoó zaibo né? Hoó no zaibo. ARSAre añára onorá zubane be tarif gorí di. No buzó? Male tarif goillé yó bicí hom. Bolke 90% foijjonto hom. 10% modot. Fucá. Goda haliyar partot onoráre hoilam añí. Mogor modot gorár de, Rohingyar modot gorá. Kiyólla? Moge dile tedde damakot mazé bogara félaiye de ki, Rohingyar zobin yián añára mukammol kobza gorí félaiyum, yiánor mazé añára botoci goríyum, yián tará dilot damakot mazé dháli di félaiye. Ítallai tará zaga yiánor mazé hamadoni zedún asé, beggún zaga yiánor mazé Mog bagire der. Onorá só. Noóile Mog bagittí hátiyar kinon, hátiyar far hointí. Toi militaryr hátiyar ín loiyóre helicopter loi maredde hátiyar ígin. Onorá bafi só. Táibo né ítarar hátot? Hótom ói no zaibo goi né? Toi Mog no more hoileyó 1000, 2-3 házar foijjonto Mog no moribo né? Military to bicí zaga ókkolot mara maijjé. Toi 1200 bar foijjonto military attack goijjé de asé 3 macor bútore. Arkanor zobinor mazé Gualotik, Tonguk, Tendue, héndilla Saitue, héndilla mane ki Mebung, héndilla mane ki Maungdo, héndilla Butidong. 1200 foijjonto zagat mazé military attack ókkol goijjé. Toi Moge fadde hátiyar ígin, uitará 500 pong mala, 1000 pong mala, ziín niki hátiyar ókkol mare, ín foille hátiyar ín táke né, beggún cuça cuça ói no zargói né? Toi yián hoito saidde, Mog ókkole tarare thokme gorónor zoriya tará hátiyar kini fare. Hointi Thailand ottí supply gorí fare. Rele zibá asé, fanir rasta zibá asé, hointi Bangladecor héndi Mog ókkol asé. Héçe ar kessú Rohingyar jasus ókkol, Rohingyar dalal ókkol, ziín niki Mogor dalali gore Rohingya ókkol, hítara asé, ítarare muhaiya gorí dedde. Héndilla but bori bori ore hána, corob, ze bibinno cis, zorurotor cis ókkol, Bormar héndi zehón kale bon gorí félaiye, héndi Banglar héndi, héndilla Thailandor héndi, doriyar héndi, nabdor bout dure darottí, héndilla tará gola. Ziín niki AK-47 ókkol tará kine, oinno oinno hátiyar ókkol kine, toi mor báinol foicá dile beggún gorí fare. Toi tarattú foicá asé, kiyólla foicá tarar kome, tarare modot gorer. Toi tará ki gorer? Kúliyore, dil kúliyore fight gorí farer. Jan dite tará porba no gorer. Lekin añárar báiyain za kessú faiyé Allah pakor modot loiyore faiyé. Añárar báiyain de aziya kome dedde foicá ígin loiyore. Aziya zeddúr kuwot óiye ín komor foicá loi óiye de no, yián ekkán añár soc, añár buzon, añár opinion. Añára onará ziín thiañ dir, íin loiyóre kuwot boinné de no ARSA ibá. ARSA ibáre Allah taalaye duwá ducmonor bútore hoijja tuwa diya ba bade duwá bagor dormiyanor mazé Allah taala komzur gorí félai de uggúa bagore. Buzí faijjó né? Toi zibátti hátiyar ókkol faiyé hór ARSA ye, military ókkolor hátiyar ókkol bicí fai ki no fa? Onará noóile só, military guñça lac gorí félaiye. No faredde ar Arkanor zobinot. Military eddúr foijjonto de elan gorí diyé de ki tuáñra aiyó, añárar loiyóre milo, am civilians ore hoódde, oinno hátiyaror partyre yó hoór. Aiyó añárattú hátiyar logai loi bade Mogore maro, Mog bagire maro. Lekin military r ummid hótom ói giyói, military ar honó halotor mazé ziti no faredde yíanolla bóliyóre military ye role play goráre ulthai di félaiye. Ulthai di félaiye, lacot mazé military hóti giyói. Toi kuccu kuccu military ókkol asé, zaga hárai félaiye, nili no fare. Toi híndilla kuccu military ókkol asé, bicícca military ókkol tadat Mogor kobzat mazé, Mog bagir kobzat, hínde bútore bicícca mari félaiye, zigín against accíl Mog bagir. Toi yián hoitó saidde onoráre, Mog bagiye military loiyóre fight gorí, military zaiyé goi. Toi lekin military time ibár mazé taré ze modot goré, tar fokkótti tiyar. Héndilla am public ókkolore, nojowan ókkolore fara farati, zaga zagati ki goijjé, training diyé, hátiyar dóra diyé, tarfore yó tará ziti no fare. Lekin military ziti no fare de, military ye lacot mazé no fare. ARSA r kuccu manúcor dua tará ki goijjé, use goijjé. Héndilla RSO r fuaindóre use goijjé, ARA r fuaindóre use goijjé. Héndilla Mogor opposite zibá party asé, ítarare yó use goijjé Mogor, Mog bagir hélafot mazé. Lekin military ziti no fare. Military giyói goi. Toi iya military ye ze hátiyaror party military r fokkótti óibo, íbare modot goríbo. Toi añár hotá hoónor mossús, intu añí yar age hoiyí de asé, onoráre añár hotá hoónor mossús, adiya ARSA hoódde íbare onorá añára fucá loiyóre modot goijjí de, ín loiyóre tará kuwot óiye de no, alhamdulillah. Aziya 20,000 foijjonto freedom fighter añárar Arkanor zobinot mazé, zine tockil háitte, mukammal tockil háitte de fuain. Tockil mani, kuccu báinde no sinibo, zine mani ki training ot mazé, mani hátiyar dóra, ducmon loi mukabala gorá, sisigínore training di. Íbare hoóde mukammal tockil, zibá háitte híndilla manúic 20,000 foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army r bútore Allah taalaye mani ki create gorá báiye. Alhamdulillah. Lekin tará 20,000 manúcor muhaiya, hána, hórca, zuta, házar házar tarár zorurotor cis ókkol asé. Matár tel, héndilla hána, dawai, hóor, zuta, bok zuta, muza, bútoror hóor, bútoror mani ki zorurotor cis, héndilla mani ki bout cis ókkol taráttu lagedde, beca beci cis asé. Lekin añí di di gin onorá dodde ín loiyóre tará ki ódde no, zorurot fura goredde no. Lekin Allah taala borkot der, lekin añárar sóab añárare dibo Allah taala, añára naumid no, híndiki añára di di ede, Allah taala añárare sóab no dibo, hén no. Añára Allar waste di di óile, yíanor sóab Allah pake añárare cótot mazé cót nosib goribo. Lekin añárare Allah pake 1,000 di fare de zagat mazé añára 900 tiyare rakí de 100 tiya di di óile, yían óilde añára nainsafi yían. Toi ítalla ítara añárar muhtaj no, tará Allar muhtaj, tará Allar muhtaj de hísabe tarare Allah taala gaibotti. Héndilla onorá deikko, bout video ókkol deikko óit fare, onorá group ókkolor mazé taza mas, loredde mas, guilla mas, bebinno mas, héndilla januar ókkol, faik ókkol, hoiron ókkol Allah taala tarare acanok guman sára tarare Allah pake riziki de. Kiyólla tará zehón Allar dinolla ói giyói goi, taralla Allah ói giyói goi. Te duniyat mazé asé de mokoluk beggún hár? Allar. Te Allaye zibare muhábbot goribo, íbare honikka naforot gori faribo né? Allah zibare basaibo, íbare honikka mari faribo né? Farbe na. Allaye zare hótom no goribo, ítara duniyat hótom gori faribo né? No faribo. Ítalla mor hozrot ol, añárattú Arkan Rohingya Salvation Army r kuwot 20,000 foijjonto fuain mukammal training loiyé de fuain. Te lekin añí añár koumore yían mazé pegam yían diyum, onora zedún dec asó, Rohingya ókkol zeto decót mazé asó, onorar unit ókkol asé, onorar zimmadar ókkol asé, yar age no dóri, yar age no zori, ehón yó zobori no hoir, dobori no hoir, onora takid goró, saccai lok fai. Godo háli onorare hoiyí, Mog ókkole fucá hamadde beggún, onora añárar zobinore kobza goríbo de, héçe tará de. Toi ítara, tarattí hána yó prenor, tarfore hátiyar yó prenor, lagatar continue fight gorí fare. Sáte sáte elani yó gorí fare. Añárar gine sirif maredde. Ítarar bondobos añára gorí diyí né. Ítarar fathot mare tíyaiyóre mosola hol goríya, sát doiya asé né? Nai. Toi buzá zadde ze jomaatottí uggúa background nai. ARSA hoódde jomaat ibátte uggúa background nai. Mar báinol. Híbar fisottí Mogore zendilla support gorer, janedde mal loi, héndilla ARSA re aziya support hone gorer? Ziínore Allah taala toufik diye, ígin nize dalal boni táke. Í nize Bormar Mogor agent boni táke, yar agottí Bormar agent boinne. Zehón Borma loiyóre Mog loi bazi giyói, Mogor agent boni giyói. Kiyólla ín rong bodole. Bacinda koumottú honódin wotonor muhábbot no táke. Bacinda hoóde koum igín, mar báinol, beci hótornak sóc. Tuñí Mongdot mare foida óiyo, dhoóñr óiyo, tuáñr bútore bacinda sekdha yián zodi táke de óile, Mongdot tuáñttú ar gom no laibo, tuñí Aikkafot zaiyó, Aikkaf gom laibo. Aikkafot mare tuñí mane Aikkafottú Cókto giyó, Cókto gom laibo. Cóktottú oinno decót giyó, Rengong giyó, Mandali giyó, endilla mane ki, Naypyidaw giyó, endilla Chainat mare giyó, endilla Thailandot giyó. Ziyót zai yián talla gom ói zagói. Iín óilde bacinda koum, ziínor dilor bútore wotonor muhábbot nai. Mar báinol. Anyway, hotá gín onoráre hoitó saidde ki añí, aziya Mog ókkole onorá añárar zobinoré tará mukammol kobza goríbillai e raite dine mehénnot gorí fucái gín dedde. E fucái diyé de ínor bútore onorá añára dilor mare hát rakíyore fusár gorí sai. Kiyór kiyór maa ókkol, kiyór kiyór nojowan báiyain ókkol, baf ókkol, bóin ókkolor sáte Moge goijjé de. Mar báinol, egín onorá añára forai giyó goi, lekin tará thiañ diyé añárar maa bóin ínoré zulum gorábillai, baf ínoré zulum gorábillai. Goijjé ki no goré? Ótote goré. Toi ítararé hár ekkán cisot mare support goré, ARSA re, sirif ARSA Allar uore bórosa gorí, Allar uore tawakkol gorí, aij foijjonto moidanot mare asé. ARSA r uggúa background onorá dehón óile, ARSA r fuainde fight gorí wapes aiccé, nizor family loiyóre mulakat goijjé, nizor bibi baccar loi mulakat óito mone hoór. Ai fare né? Balke aró dóriyóre dhali de. Héndilla ARSA llai fucá thaimor uore, tarar hóroc ókkol, kiyótte mane ki bazu nai, kiyótte zuta fari giyói goi, kiyótte zuta siri giyói goi, kiyótte uniform fari giyói goi, kiyótte guli háraf ói giyói goi. Héndilla muckil. Ek ek zagat mare tará 8-9 kilomitar, 10 kilomitar foijjonto háñçon hoddin mamuli hotá nai, mor hozorot ol. Onorá keén hoó? Te héndilla duk gorér aziya tará, aziya tarár uggúa background no tákon zoriya no ni. Tará aziya Mogor nani, ofis tákito, thau femo goré ya táito. 20,000 zagat mare, ARSA t mare 2 lak fuain no óito? Óito ki no óito? Óito. Ítalla mor hozorot ol, Arakan Rohingya Salvation Army ibá Allah pakor modot loiyóre asé de. Ibá iyáyo asé, sámmeyó táibo. Ibáre onorá añára beggúne mili hótom goittó saileyó hótom gorí no fariyón, ibáre Allaye raikké. Yían Allah buriyóre. Allah ziyán rakító sai yíanoré añára onorá no rakító saileyó no fari. Toi mor hozorot ol, mukammol koumoré pegam yían diyún, onorá apna apna unit ot mare hissa lo, modot goró, ducmonottú cíko. Aziya añára, onorá zodi Rohingya ó de óile, onorá kobul goró hotá igan. Accept goró de óile, yes hoile yes buli comment ot mare likó onorá. Rohingya ókkolore zulum no goré de, en uggúa moka asé né onorá hoi aiyó, no buriyóre. No buriyóre, no buriyóre hoi aiyó. Zehón Mog íte aziya añárar generation ore zodi zulum goijjé de óile, añárare zulum goijjé de óile, aibó de generation ore zulum goríbo de óile, mor báinol. Íne zodi tuáñre zodi matát teli ese fóñsile, tuáñre zodi golat mare bara dóri, tuáñr tarifot mare hotá hoiye hoile zodi tuñí óhon keéngorí fora folo? Íte to no fara. Íte mari bade no fara, aró marito sar. Mari bade fet no bore, aró marito sar. Tuñí edde añí mar hái baze fora félai, íte bara dóijje zehón, te zehón añárare bái zehón dhaka félai, yar dór mare fora félai. Mor báinol. Añárar ducmon, osol ducmon óiye de ibá óilde Mog bagi, mor báinol. Arakan Army zibá asé, terrorist group ibá, mor báinol. Añárar Rohingya ókkolor main ducmon óiye de ibá. Ducmon uggúa to hóti giyói goi, ducmon ibá, ek lombor ducmon ibá. Ducmon ubáye só gorí diyé de, pandi gorí diyé de, zulum sitam beggún ibáye goijjé de. Ítalla mor hozorot ol, añí añár koumore hotá yían hoiyúm, onorá thaim bicí hañsé ai giyói goi. Thaim bicí hañsé ai giyói goi. Arkanor zobin awaz der. Ó Arkanor Rohingya ol, tuáñra afosot mare debate félai di felo. Hotá hoó fálai di felo, gal mara fálai di felo. Aizó goi tuáñra Arkanor zobinot. Eçé tuáñrar dada ókkolor, tuáñrar baf ókkolor, tuáñrar ma ókkolor koborostán asé no ni? Tuáñrar loikkó de háte loikkó de gas ókkol, tuáñrar zaga zobin ókkol, tuáñrar gór ókkol, tuáñrar mosjid modarasa ókkol awaz der. Tuáñra aiyó, aijjó foijjonto uddá bidiyo banai boi tákir, bidiyo funi boi tákir. Mor báinol, bidiyo banani yíanor mossus asé. Banar di báiye koumore buzar di, koumottú funiyóre, sirif han kúci gorí, dil kúci gorí no. Mor báinol, gairot goram foribó. Añára bidiyo banar, gairot goríyore, añárattú funan foribó, gairot gorí funan foribó. Añára engori zoldi kiyólla fora félaiyi añára dicmonor. Aijja dicmonor kuwot beci ói zargói. Aijja añára mor báinol, cisín félai di fele. Arkanor zobine awaz der, Arkanor zobinor mazé añára moidan hondilla gorom ói giyói. Tarfore tará dicmon loire mukabela gore. Cóor cótan Omar Hozorot. 2 din, 3 din, uwaiccá, tiriccá. Aijja 6 mac foijjonto tarár halot. Dicmonore hár boktot mare, time to time, jahannamot mare foóñsa. Mokkura ziyán niki zaga asé, yíanot mare. Tará hoódde ki, zong ibá uggúa no, aró beci zagat mare añára zong ókkol gorir. Zendilla Mogor guruf zaga zagat mare tará kobza goijjé de, zaga zagat mare base bana félaiye. Hár zaga zagat mare Arkan Rohingya Salvation asé mor báinol. Thaimor uore estemal goram fore dóilla estemal goredde. Ítalla mor hozorot ol, yían óiye de fet hotá mor hozorot ol. Mog bagi dor goli giyói de kiyólla Mog bagittú. Rohingya ókkol zehón kemot mare dol óiye, yíanot mare Mog bagi beci dhorai giyói. Honó zindigit mare Mog bagi ene dike indilla Rohingya silong óiye de gurufor sáte. Hár guruf zehón uggúa ói giyói, Mog bagi sintat fori giyói. Mog bagi hoódde, tarár gale hoódde, zine hátiyar tuille, zine dec azad goijjé buli ore hoóre, inor gale hoódde. Ine to añáráre mari félaibo Moge inore. Ehón tará dhorat fori giyói. Kiyólla tarár fisótte Bormar hókumot no tákibo. Tarár fisótte Bormar hókumot no tákibo. Bormar hókumotor zin niki departmentor eçe diye, muaida ókkol inore zinda zinda zorgara diye de, inor record ókkol asé ítarattú. Ítalla Mog ehón dhoradde kiyólla, yíanolla buli dhoradde. Rohingyare zodi sirif Doktor Muhammad Yunuse zodi 1 macolla zodi thaim de, Arkanor zobinore sádin goríbillai fura zimmadari loi baade, mesalor torfore, héndilla ói no fare, mane buzíbilla hoóidde. 1 mac no lagibo mor hozorot ol, Arkan azad ói zaibo, Moge hátiyar mariyóre dec gosá no dibo. No mari hátiyar félai dec gosá dibo de. Dór tura zobin, tura zaga, tura loi féla, tura ziyán hoó yían añára maniyum, hotá yían hoibo. Noóile maram foribo, mari baade cóhid on foribo. Noóile cóhid on foribo, noóile maram foribo. Mor báinol, mara mora sára honódin ki ói no fare, dec azad ói no fare. Ítalla ehón Arkanot mare zin niki muhajer boniyóre giyói kemot mare, iín zehón silong goijjé Mogor gúm háram ói giyói, Mogottú fet hoórani cúru ói giyói, Mogor zubane zuban ói giyói. Kiyólla húnti hínti toicco ókkole, dalal ókkole time to time information ókkol der Mogore. Hoddúr óiye mamala, hoddúr foijjonto ór, mor hozorot ol. Zin onora añára no zani, iín dicmone zane. Mor báinol, lekin añárar ekkán boro hosúr yían, añára dicmonore zoldi fora félai, zalimore zoldi añára fora félai. Mor báinol, izzotor uore attack gore de ítare honó halotot mare maf no goríbilla mana gorí diye Hozorot Ali rodiyallahu anhu. Tuáñr maa boin, tuáñr murubbi baf, tuáñr masum bacca, añárar family só, izzotor uore, janor uore, malor uore attack goijjé de no niki? Keéngorí maf gorí diyo? Keéngorí fora félaiye? Keéngorí hádafore fora félaiye? Aijja baror mullukot mare añára keéngorí ere guzara gorir? Mor hozorot, Arkan Rohingya Salvation Army hár halotot mare zedún zong gorer yar bútore, fottí din update ókkol tará der. Mor báinol, kiyólla tarattú kiyólla engori zong goram foredde? Aijjó foijjonto de one dañí buzí no farer. Ehónor boktot mare one dañtti oinno cis beggún félai hár fúañti sát don foribo? Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sát don foribo. Mor báinol, uggúa báiye ar ekkán Rohingyar zanda diye mosjidot mare, madrasat mare, fottí 15 bori indorát di baade tarare, tuáñra yián dóro, añára video gorí, hoiyóre zobordosti goríyore Rohingyar logo bore. Hondilla begairot Rohingya só. Ite Rohingya óde óile ham yián goríbo né? Ehón logo zodi, dec zodi no táke óile logo yián kiyólla? Zanda yián kiyólla? Logo zorurot né dec zorurot? Dec nái de noni aziya laánotor gonda matár uore aigiyói de, golar uore aigiyói de. Eé? Mor hozorot ól. Dec lagedde né, ehón arátte ki lagedde? Zanda lagedde né? Rohingyar logo lagedde né? Ehónor boktot mare indala muka ai foóñicce gái. Mok hondala goríyore mar hádde boktot, Mok hondala goríyore hóti zargói de boktot, ducmon duwáttu uggúa hótom ói giyé de boktot, Rohingya ehónor boktot mare mili, mor báiyain, Rohingyar fonná ehónor filhál ehón assatolla bon gorí rakó. Dec keéngorí loiba yíanolla báfa sinta goró, fonná ziín foror, fonná loiyóre attack gorí dino mor báiyain, fonná zorurot. Zatte elóm nái, ítatte suk nái. Lekin dec sára elóm ín kiyólla? Ehón dec faibar korib korib ói giyé goi añárattú. Sirif toiyar ón foredde bas. Bana tíyan foredde, bakigán Allah gorí dibo. Mor báiyain, modoros divide goróiya rakó, assát bon goró tuáñra. Sanda tulóiya assát bon goró, jolsa goróiya bon goró, waaz nosiyot goróiya ókkol bon goró. Tuáñra faran mare cádi, biya cádi, mela, function ókkol goré de ín bon goró. Ehón tuáñra zeddúrot asó, ze program ókkol goríbilla mocora gorór, hé program yían mare mocora yían goró. Keéngorí añára saloiyóre join óiyum de, keéngorí añára zaiyum de, keéngorí añáráre zaito dibo de, añára keéngorí ducmonoré mariyum de. Ibá boro opportunity mor hozorot ól. Ibá hára felaiyó de óile. Bangladecót zibá ehón sorkar asé, Doctor Muhammad Yunus, ibá temporary, yá i keta kanna lai. Yían kéyal rakíba. Chance ibá hára felailé ducmonor kuwot abar bari zaibói. Ítalla Moge dhorar diyó, sirif yían dhorar de. Ítara sine. Military to jan basai dagó de, Rohingya jan na zan foijjonto na dagibo. Jan zan foijjonto fight goribo. Ibá hoóde Rohingya mor báiyain. Aijja añára gairot gorí, aijja añáráre 2012, 2016, 2017, 2019-ot ín hondala gorí zulum goijjé de. Honekkán onora mor báiyain ól, baki raikké de asé né Moge? Honekkán baki raikké de asé né zulum no goré de? Aijja rait din Rohingyare zulum ókkol goijjé. Añára endala joldi fara felai, endala begairot koum añára. Endala begairot koum, nizor maa bonoré keéngoríyore bolatkari ókkol goijjé de, hó rohomor zulum ókkol goijjé de. Suke deki baze foijjonto dua. Aijja suk fira felai. Nideke ba nodeke hane fúnonor fore, nofúne ba nodeke aijja añára. Kal kiyamotor din malike fusár goille malikore ki juab diyo? Juab tar dóile bála hotá. Juab na táile ki juab diba? Hoó sai. Hé? Mog ókkol aijja hoddúrot mara aigiyói onora só. 13wán cóororé kobza gorón mamuli hotá no. Kiyólla? Ín kobza gorí faijjé dé, tarár supporter ziín asé, íne support goijjé dé yían. Tarár manúic, population, goda háliya onoráre hoilam añí. Hé? 7.5 lak bana tarár population. Mor hozorot. Rohingya. Grohonor bútore añárar odde 20 lak foijjonto Rohingya asé, mor hozorot ól. Mamuli hotá niki? Ítalla tará support faiyé, modot faiyé, ítalla tará kamiyabi óiye. Añára bas ek bái arek báiyor fisali fori gelam goi. Mor báiyain, añárar nosib háraf ói giyé dé. Ek lombor ammare kiyór bare? Ek lombor ammare añára dosto goijjí jahil ókkol loi. Dosti goijjí jahil, gawar, anfot. Zine haramor fuisa hamai, fuisa ala boni giyé goi, inor dula boiya boni gelam goi. Héçe bútore mastor, alem, bout rohomor manúic asé, ítara dula boiya. Yían ammare añárar takdir háraf ói giyé goi. Dui lombor ammare añára refugee, barbar refugee boni di, yían ammare añárar takdir háraf ói giyé goi. Barbar refugee bone dé koum íba hono halot ammare difa gorí no fare, hono halot ammare wotonor muhabbot ala boni no fare. Mor báiyain, gulam keéngorí ore malik bonibo? Gulam hoó de íba gulam no ni? Aijja gulam malik boni giyé goi, kafer ókkol, Mog bagi ókkol. Aijja añára malik ónor fore gulam boni gelam goi. Aijjó foijjonto dé aijjó malikor zindigire ettiyar goittó no sar. Gulami zindigire ettiyar gorí raikké. Mor báiyain, josh, jozba, guccá, hé, gairot, nizor báiyolla, nizor bóinolla óile aiyé dé. Hé? Ítalla mor hozorot ól, ehón filhál Arkánor moidan bicí gorom. Tara duwar dorhás goijjé, yíanor motolob onora siní faror. Rohingyar tarikot mare jomat ibá Allah taalaye tuillé, jomat ibáre añára kodor nogorí de óile, ibár fúañti sán nodi de óile, Allah pake niyomot de de boktot mare cúkuriya goram foribó, niyomot cíniyoré loi félai de boktot mare sobor goram foribó. Ibá niyomot Rohingyar lai freedom fighter ibá. Ibá zodi tarikot zodi hótom ói giyé goi óile Allah to hótom nogorók, duwa yían gorí aiyí. Rohingya nosol uddá hótom ói zaibói. Nam Rohingya hoóde nam yían uddá hótom ói zaibói. Mor báiyain ól, ehónor boktot mare gal maribar bokto no, sai tákibar bokto no, fúni táibar bokto no, ehónor boktot mare jan edde mal dibar bokto. Allah subhanahu wa taala formadde ki, añí jonnot bar jonnotore besa kina gorir, jonnot yó Allar, hoódde háre jin edde insanore, tuáñrare diyí de jan, tuáñrare diyí de mal. Tuáñrare diyí de jan, tuáñrare diyí de mal. Yían añár rastat mare hóroca goró, añáttu jonnotore no. Mor hozorot ól, aijja añára zeçé zaiyum zaiyum, bacinda koumor nani, wotonor muhábbot fora félai, ze zaga ze zaga yíanor muhábbot ói zagói añárattú. Corom nalane añárattú. Corom hóre giyé goi. Kiyólla gairot sára koumottú corom laibó hoçé? Eé? Aijja Rohingya hotá hoitó dó corma. Be decót foóñssi gai. E decor hotáre gurur guri fokor guriyóre hoi. Hom foribó dec yíanor mare táki e decor hotá hom foribó. Gurur fokor guriyóre hoi. Lekin nizor zubanor hotáre cormaiyóre hoi. Komzur guri hoi. Mor báiyain ól, niroc guri hoi. Toi añára nize dam nodir añárar koumore añára. Añára Rohingya nam yíanore añára nize dam nodir. Ar zone kettú dam dibo añárare? Mor báiyain ól, Allah ziyán gore yían koum añárar uore bálagan gore de. Kiyólla banaiye Allah. Añárar koumor bútore obuz beci. Buz ala hom. Buz ala homor bútore íine olfo maincé, buz ala zin asé, olfo maincé, buz sára manúic ókkolore e tengula de deri, gur fokkara bad deri, mor báiyain ól, ullu banat deri. Kiyólla uite besara andá, uite to kuccú nai, na duniyabi elom, na dini elom. Asé de ite hoódde ibá muk ar no faiyum. Ibár sáte kora manúic ói zagói. Mor hozorot ól, ahéri pegam yían diyum mor hozorot ól onorare añí. Aijja añára beggúne za ógiyoi ógiyoi goi. Ehón asé de bokto yíanor mare añárattú zubanor modot nalager. Cúrut hoiyí onorare añárattú héndilla mor hozorot ól galor modot, yá diddi fucá iínor modot nalage tarattú. Tarattú lagedde jan mal. Jan edde mal. Endilla zodi aró duwá tinwá zodi kemot mare, aró zodi miting gorí fare, manúic zoma gorí, Mok, Nuailot dua aiyér hoiyére zaibói. Allah taala añárar zedún bedecót asé beggúnore Allah pake nizor freedom fighter ore modot gorí faribálla Allah pake toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Yían mare mor hozorot ól, kuccú RFA r torfótti kuccú hóbor, Mogor torfótti Moge héndilla manúic ókkol zin niki shelter loiyé, hijrot goijjé manúic inore golai lor buriyóre hoiyére, misá hotá hoiyére tara news ókkol likér, news ókkol hoór, RFA t oinno oinno news ókkolot. Ar Mog ókkolor zin niki media ókkol asé, iíne propaganda ókkol falar, freedom fighter or cánot mare, am civilians ókkolor cánot mare. Iínottú basi táiba mor báiyain ól. Onorare zeddúr fare eddúr añára hókgan onorare zanabálla kucíc goríyum, onora yó taakid goríba. Ehón kiyólla forezi news furaiya. Ehón social media r bazar gorom ói giyói, dini bazar sáf gorí thánda ói giyói. Minus 2 edde 1 ot mare manúic zendilla tái no fare, héndilla ói giyói dini bazar. Sáf thánda ói giyói. Dini bazar ek din be gorom ódde. Dini boide cukkubaror din. Allah taala hár boktot mare dini bazarore Allah pake cukkubaror nani banai douk. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, toi Moge zaga ókkol kobza gorí félaiye hoi elan gorí di manúic ókkolore golar tara, golar di tarar Mog ókkolore golar di, Rohingya ókkolore golar di no. Ítara Rohingya ókkolore honó halotot mare no golaibo. Rohingya ókkolor uore tara zulum ókkol raite dine gorer, zin tarar andarot mare asé. Honó Rohingya ókkolottú mobile nai, tarar kobzat, tarar andarottú hotá hom fore, tara dalal ókkol banai dile ki Rohingyar, zine Mog bagir zuta bor, dhula bor, ar báiyain. Allah taala koumore buzibálla toufik dók. Toi eddur, añí eddur mara hótom gorir. Baki kuccu hóbor, Middle East or hóbor, somole bara fari dile incállah onorare hoiyum. Middle East ot mariyo, Siriyar halot, Iran, Russia, Hezbollah, in zehón nili giyói, Israelor kobza ói giyói bicícca. American ye ehón zaga inor mare kobza gorí félaiye, American ehón base bana félaiye. Híndilla mane ki, Israele to bicí loi félaiye zaga, ziyánor mare ehón Muhammad Julani hámoc, ite nize eri di táikke. Toi ar híndilla mane ki, mar hozorot ol bicícca zaga ókkol kobza goijjé de héçe Israele aró zaga ókkol kobza goríbo de yián elan gorér. Toi Kurdish ziba niki group asé, iba loiyóre Turki loi doramora fight soler. Kurdish ottú fura hátiyar só asé. USA modot gorér de yiánolla US fura keça ói táikke Kurdish or indi. Toi mar báiyain ol, zin niki zaga ókkol onora fúnor nam, Siriya ziyán zaga asé, yián Lebanon, Siriya, híndilla mane Gaza, Filistin, Turki, Urdan, zaga egín beggún Siriya buli hoó, mulk Cam buli hoó. Toi yián bicí pobitro zaga. Mar hozorot ol, yiánor history bicí onora hoi faro. Toi Allah taala bicícca nobi ókkol zaga yiánor mare foóñsaiye, zaga yiánottú dini mehénnot gorabaiye, zaga yiánor mare nobi ókkolor roza ókkol híndilla asé zaga yiánor mare. Toi ítalla incállah onorare añí thaimor uore ódode somole bora fari dóile ódode thaimor uore cis inor babote hoiyum. Toi Middle East ot mare Hamas yo active ot mare ehón lagatar mare de híndilla añí video WhatsApp channel ot mare diyé de asé. Ze báindotte WhatsApp channel íba nai, añí link description ot mare diyum, onora link ore sibiyóre follow gorí rakó dóile, onora ódode update ot zai só dóile lok faiba, añí video ókkol tuli diyar. Toi hár video hon añí cover gorí no farir, zettára nai cover gorí farir, koumolla ziyán zorurot yián koumor muúntu aníyore diddúa. Toi onora yián mind no goríba, mar báiyain ol, ar añár hár hotá sóiyi hén no, sóiyi gánore loiba, golti gánore no loiba. Toi dusára hotá óilde ki, añí onorare ziyán link diyí, yián mare sibiyóre dhúkiba, mar báiyain ol, ar zedún báinde añár nombor ibár mare hóbora hóbori do, añí beggúnore dilottú cúkuriya gorí, Allah beggúnore jazaye khair ata gorok. Ducmonor musibotottú Allah pake onorare hefazot gorok. Lekin añí hár hóborore collect gorí no farir. Ar onorare añí hár boktot mana gorí, video call no goríyo, audio call no goijjó, buac di raikkó, haftar mare ekbar duibar híndilla añí check gorí duwa. No buzó, añárar ham yián no, boiyóre hóbor hon, híndilla dinbor boi tákon hén no, mar báiyain ol, onorattú zíndilla fed asé, híndilla añárattú yó fed asé, mar báiyain ol, duk mehénnot gorán fore. Bes, onorar hók buziyóre onora zíndilla aiyóre fúno, añárattú híndilla hók buziyóre onorare híndilla fúna bái duwa. Te dua goríba hár halotot mare, añí onorare hár halotot mare dua gorí. Ar mozlum ókkolor añí zettáran fare ettáran Allar waste awaz tuliyum, saat diyum, ahéri sans foijjonto. Allah taala añára beggúnore za kuccu hoiyí fúinni in mutabik amol goríbilla toufik dók. Allah subhanahu wa taala añárar freedom fighter ore asmanottí zobinottí Allah pake modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.